Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom phooj ywg cov uas tab tom saib lub sij hawm no. Kuv yuav los mus tham txog ib txoj kev nyuaj siab nyob rau ntawm tus tswv cuab Suav Ntxawg xeem Xyooj. Nyob rau hnub 23 hli 8 xyoo 2021, ntuj nag tau los loj heev nyob rau peb xeev Tuaj Kuab. Hnub 23 hli 8 xyoo 2021 ntawd, thaum 3 teev ntuj nag txawm los loj heev ces kuj ua toj pob los mus txhub rau tus tswv cuab Suav Ntxawg xeem Xyooj nyob rau xeev Tuaj Kuab, nyob rau sav Khaub Tib ntawd kuj tau txhub rau nws peb tug me nyuam thiab ua rau nws peb tug me nyuam tag sim neej rau lub sij hawm ntawd. Thaum lawv xa xov mus txog tej nom tswv, tej nom tswv kuj maj nroos tuaj mus xyuas thiab tuaj mus pab rau yim tswv cuab ntawd. Thaum lawv tuaj txog ces txoj pob los thiab txhub rau peb tug me nyuam tag, nws lub vaj tse los kuj piam tag. Lawv thiaj mus coj tej maiv khawb tuaj mus khawb thiab nrhiav tau peb tug me nyuam los. Peb tug me nyuam ntawd ob tug ntxhais yog ob tug hlob, tus me tub yog tus tub ntxawg, nrog nws tu siab thiab nrog nws mob siab kawg nkaus li, vim hais tias peb tug me nyuam tau dua rhe ntawm ob niam txiv lub xub ntiag mus lawm, tsis rov los. Peb paub hais tias peb sawv daws yeej mob siab kawg tiam sis peb pab tsis tau yam dab tsi nrog tu siab rau nws. Zaum no yuav tsis yog txoj kev sib ncaim mus ua qhua nrog rau tej me tub me nyuam, tiam sis tej me nyuam yuav ncaim ob niam txiv mus tas ib txhis, vim hais tias kev ploj kev tuag los raug rau lawm ces ntshe yuav nco nco mus ntev loo nyob rau ntawm ob niam txiv, vim hais tias tsis muaj leej twg xav tau, tiam sis yog thaum los raug li ntawd lawm ces kawg ua ib siab, kawg ua lub siab loj loj, hlub hlub tshua tshua los yeej pab tsis tau li lawm. Kuj nyob rau hnub 23 hli 8 xyoo 2021 ntawd, tej nom tswv pem Suam tau xa xov mus rau Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nram huyện thiab nram tỉnh lawv cov kav teb tswj chaw puav leej tuaj nrog koom yim tswv cuab kev nyuaj siab rau hnub ntawd huv tib si, thiab cov kwv tij neej tsa txheeb ze, cov nyob deb nyob ze los puav leej tuaj nrog nkawd kev nyuaj siab rau hnub ntawd thiab. Cov nom tswv qhov pem Suam tuaj lawv kuj tawm tej nyiaj txiag los mus pab rau kev noj haus nyob rau ntawm yim tswv cuab, thiab qhov nram huyện tuaj lawv kuj tseem pab tau 18 triệu los mus pab rau lub ntees rau peb tug me nyuam lub sij hawm ntawd. Cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, cov nyob deb nyob ze puav leej tuaj koom rau nkawd ob niam txiv hnub ntawd thiab. Ces lub sij hawm hnub ntawd thaum yav yuav tsaus ntuj ces txawm coj peb tug me nyuam ntawd mus tso tseg rau lub sij hawm thaum yav yuav tsaus ntuj. Nrog tu siab kawg nkaus li tsis paub yuav hais li cas, ces coj ib qho me me los qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nrog hlub tshua, tsis paub ua li cas los peb ib tug sib txhawb ib tug nplij ib tug kev ua neej nyob rau lub qab ntuj khwb no. Ua tsaug rau nej cov uas saib thiab cov uas los koom rau kuv lub sij hawm no. Muaj lus foom kev noj qab nyob zoo rau nej sawv daws txhua tus.